Vámonos a hacerlo de las pistas. Esta noche con los famosísimos Brazas y su barrita. Para el famosísimo Barrabás. ¿Qué nos acompaña? Oye, pero qué sabroso. Suena y dice. Suena sabroso. Esta noche para la morena. Sin parte de una mirador secreto. Oye, pero qué sabroso. Para el famosísimo Taquitos. Suena sabroso. Esta noche para los Taquitos. Su esposa Flor. Esta noche con quién. Son los honores. Esta noche para su amigo legendario DJ Cachorro. Suena y dice. Para su amigo Pegaso. ¿A China no es? Suena y dice. Oriente, como los milagros. Esta noche para el abuelo. ¿Cómo se disfruta mis amigos del abuelo? Nada más tienes esos pasos, Luis. Esta noche para los gancitos. ¿Ya nos acompaña? Sale mi tercer para todos los traviesos de San Loco. Esta noche para el Señor y todos los traviesos de San Loco. Esta noche para el Pedro, toda la banda de traviesos. Esta noche para ese famosísimo Liceo.
establece con su esposa. Esta es la presencia de la dinastía Perea de Chimalhuacán.